kedo ta hem vang-o. Sport angthon nangle pen lo. Chingtung-olo. Vang ba. Sport angthon vang-olo. Nangmen ke? Moses. Moses, anke akur ke? Teron. Moses Teron. Ke nang? Chiripik lo. Long-ik-et. Koson te non kave-et, konat lo ne kedam, nangchethan kangkethan nat ta nelitum chiripik lo, koson te non pu an ta nelitum chethek long nang. Konat tong to-ik ne, lasi madu ne chethek long ta nelitum vek. Vek la neli. Bang ne tang jaro na koson ta chepon le he. Amatsi kam kedam si neli ta matha. Amatsi ke kam damlo, klemrap pen atum ta ke than-iklo, klemrap pen athika kam si kelo, bangso bangso athika. Nangchohang ke lapuson lo ya, kesung dokok amatsi nangchohang nangkoklo. Alang bang koson tong kamatha lo ne, chininedetlo neli seta amat anke alang bang 14 ajo setame kachebohong lapuson ta nelitum ave. Chingki pame lapuson si kedo ya lo he. Amatsi thangta chininedetlo, alang han kamatha lapuson si kamatha bonpo ke. Amatsi ke alang bang thur paprang lo. Arnam nangkanghon pen kam long chikchaji monit robor ta rot ne apot, bojar akam si dampo de pusi neliphan nangpu ya lo he. Amat anke pulo neli ta pu de. Amat anke alang nokpak jarong lapuson ta chepon lo he. Amatsi kam kedam si neli ta kamatha lo. Amatsi anke kam damlo, klemrap pen atum ta anke nangthan-iklo. Klemrap pen lo. Athika kam si kelo. 1200, 1200 kacheta pusi alangtum klemrap pen aje pu atum nangthan lapuson lo he. Amatsi ke kasuti ta 3 baji si kasuti pusi klemrap pen atum nangthanlo, amat anke alang bang ke vangvedetlo he. Vangvedetlo anke neli bang chonghong bom, chonghong bomlo, rong chingrum malom tong aje pu atum pen tong, kachingki kachethan un-e mate koson un-e la ho. Neta ajo ke vang-ingbo pusi alangphan pini lo chonghong bom lapuson lo jo. Ta ajo ta vangvedet. Ajo ta vangve. Anke ako adap alang bang phone nangchokuri. Phone nangchokurilo, Langlokso vangjo, hem vangjo pu. Chu pen thoithe, thengthe nang-en-oi pu amatsi, pini jo nangke-en ma vangjo pu. Chonghoi si nangke chingki ke chethan the chepare re le kopisi nangke kam kedam pu le ante pini lo mati harong le kedamjuilo. Neke kamatha thu-ong tove ta vangvedet amatsi ne itum amatsi kachethanlo, nang mehai ke tove vangvedet ti kam kedam. Pu pen ama bang ke vangvedet harong si damjui ta pusi chethanlo, nang nangchethan amatsi pini tum vangpo ante, hadak le nanghong ante pu amatsi alang hon chopulo, vang nangne. Neke vang-ole lo ho, non ke vanglo. Pu amat ke ladak chonghong chonghonglo, ta ladak nangpalele alangphan. Kachonghong chonghong nangpalele, ha ajo ta ako kechonghong ta nangpalele, ako adap phone nangkuri thuli la. Phone nangkurilo, ke pini lo puncture det pusi nephan nangthan. Gari puncture det amat, pini nangpale longledetlo de jo. La non puncture pi longlo pulote hem vangphitpo. Pulo ladak kachonghong kachonghong lelo, ako vangvedet. Pu lapuson si nangthan bomlo ke alang bang, bang, bang ke vangvedet. Lapuson lo ke osomar ta adap kam kedam ta chethekdunde. Parking akam, bojar akam kedam ta aphrang nangji pusi lapuson si nephan nangthan tekang ma osomar ta thurthe la chethekdun longledet. Amat ke ana arjulo, osomar ke pusi ne pu vangvedet mati pa. Pusi nang arju bomlo ma osomar atum an tangke jo non te school ridun ta ke kosto ekdom thon un bang ave, ajat bang ave, lapuson lo jo amat ke osomar ta aning ta ke-oi rinti lo ke kachingtung rinti ne pine cho thekthe jun thekthe lapuson lo he. Lasi ke alang nahok le do pusitame lasi ke osomar aphan chematha ra hem vang-o pusi alangphan kachiningri lapuson lo jo, nahok le do, nahok le dam pusitame osomar aphan kematha tu lapuson si alangphan kachiningri le lasi ke tebok terai atum sitame kamatha nangsung dung votvat lo kecho kosonsi osomar ta keporhi ta kosonsi pine pu ma phone nangkuri rere ma pusi tebok terai atum ta nang arju titi ti lo he. Ke kuri re det apot ke nangkuri re pusi tebok terai atum anta kachethan un dun lo. Lasi alang nahok le do pusitame osomar aphan chematha ra phone nangchingki lapen te phone nangchikor tha pusi alangphan chiningri lo ti. Lasi ili kamatha chok ke jong ke alang konat tong kedo ne, chininedetlo, lasi nanglitum aphan sitame nangchopha nangkok ke lapuson lo. Lapen te kelang atum sitame majok le nanglangpi pu sitame lason news along sitame nangthekpi abang along aling sitame nang khobor tha lapuson lo ti osomar aphan matha ra. Lapen nilo, chiklo jonni pleng lo, chiklo jonni non kasuli lok lo. Amen koson lo? Amen ke Francis pu. Francis Teron. Kamatha ke ini ke hem pen ke anuvet si kebar kebar he. Adap kam kedamji pu ke anuvet si kebar amatsi neli lapuson si ke kam kedam bom pusi kachematha lo he. Tame neli abang non kachematha abang ke alang lapuson kaphere mate lapuson kevangvedet ke, lapuson ma pusi kamatha damlo he alangphan he. Mane arloso aphan tong kepon lin tong, lapuson kevangvedet ma mate kopuson ma pusi neli abang kachematha lo jo, hem pen ke kam kedam pusi kedam abang ke kebar ke anuvet si kedam lo hem pen ke he. Nopak punon Jaburong punon ta chepot ke gari pensi kebar lo he alang, hem agari pensi kebar lapuson lo jo. Ke non lapuson alang ke karmi rang ra ho ke batai si hini ke phone nangchokori lo. Nangchokori pen ta vangpo kopo vangvedet ti, vangpo kopo vangvedet ti amatsi neli abang kachematha ya lo he. Lasi ko mane arloso aphan tong alang kachopon lin ma mate koson ma lapuson kaphere le kevangvedet lapen hem sitame osomar aphan an an kachinghon ta alang akhobor nangchi-en-edet. Lapuson kedokok ke kopi apotlo ma pusi alangphan kamatha lo he. Osomar aphan sitame an an kachinghon, chinghon pikpik alang. Osomar atum sitame apo atum apo aphan chinghon, oso aphan sitame alang kachinghonpik. Ke lapuson katene buk ke kopuson si alang lapuson kamatha ma pusi neli alangphan ekdom pini lo jo chematha pu marlo si. Alang ning chirui ra lapen te osomar aphan sitame alang chematha ra chimso ra alang nahok kedo pusitame alang jo ta nangke-ente pusi alangphan choningri lo si. Ke alangtum na sitame keduk angse kechongdat angse nangpiver thekthedet mati. Amatsi alang lasi nahok le duk sitame hem chevang-ot kai son dora per anang osomar aphan sitame lang pame pen ke porhi apor ta osomar sitame ekdom pumat dun thekthe thon un bang ave lapuson lo si nahok le duk pusitame alang hem vang-ot osomar aphan la nangpame nang kai son alang nang ta nangning matha son son matha ri pusi alangphan ta ning hin ta nang ke alangphan ta me choningri lo he. Dora pet na vang-ot nahok le duk pusita pu jan lo jo. Neli men abang ke Hiwandi pu. Kur. Singnapi. Nangtum osomar bang ko-an lo? Lapen bang thom lo. Arni ke-ong pen lapuson. Alangphan he. Alangphan karjulong pu ke ave ke ave he. Ave pusitame mane keprekjek ason kedo. Keprekjek mane aphrang la nelitum alang pen kachingki kachethan kedo pen lapen alang a-style koson ma lason pen prekjek kedo. Amatsi ke neli bang pulo he. Bonang ke nang ke phone ta enpik bo, aphrang ason kali bo. Phone ta nahok le dam ta pondet. Osomar ta an an arni keso ta te bhi ta ave, school pen nanglerok ta pajui pachon phro. Hem ta phone ta bibidet titi bo, nang ke nahok le dam ta pondet titi aphrang ason kali bo pusi neli kachopi he. Phone ta kopisi nang ke ke-order lo pu. Apor kelang aphan lo ti, kam keklem ta. Apor kelang aphan si kepon pon lo, lahai ke nang nangmatha dunde pusi alang nephan nangkepupu he. Lahai nang daut nangmatha tam nangne, lapuson si nephan nangkepupu. Amatsi ajat le chopu pusitame alang lasonsi nangkethak tha. Amatsi neli alangphan daut o pu ke kali he. Sitame asap keprekjek ason kedo alang. Aphrang ason pen asap keprekjek ason kedo. Sitame neli lapuson pusitame alang nangpu sitame kali pu amatsi neli alangphan la-an kamatha re pu ke kali he. Lasi hem pen pusitame alang ajo pen pusitame nelitum chibhong he. Osomar atum pen anta osomar atum ta nangthek nang lo kachibhong pu ta nang-arjudun longle. Amatsi alang kam kebar pame bon puson si neli alangphan kamatha lo. Anke nelitum nongve le, pini alang kam longle pulote sang ta kave lapu an jang de. Amatsi alang kamatha pajuni o amatsi neli bang kam damsi ketin lo. Nongve jongsi kam ta pini jongsi longle pulote nongve kethang ta avelo laho. Alam nangkanghon nangkanghan pen kam longchiji mune, ne bojar akam si dampo de pu lapuson si nangkepu mati. Amat lapuson nangkepu amatsi neli bang ke kam dam binong si ketin lo. Amatsi ajarong ta chepon, anopak ta chepon, gari hem gari pensi kebar. Kebar ta. Anke gari ta nang kesung ong lo. Gari ta amethang documents ta kali. Pu neli itum alang hang kachinghon ajoine mesen bon pu amatsi documents ta neli ik bang chepidetlo. Amatsi loan agari, installment agari. Ke ningkan kethom ketu neng ta ningkan sita lele pin la. Laso gari nelitum ketu. Amatsi anke alang laso gari ta pondetlo. Anke neli ik atum ma pen ne a number pen ta account along ta poisa ta thapi pedetlo. Thapi pedetlo, anke non abang gari alun ta anke lasonsi ingtonkok jo. Anke akesung kepu neli ik atum anke showroom pen ta abang ke nangkepaleloklo. Ke laso ketu thekji aphan ta thekthedetlo, anke lasi gari pensi dam jui lapuson amatsi anke non kesung thektiklo, lasi majok le theklo. Lapen te nahok arong le do pusitame kanghon pen, osomar atum aphan pen, lapen neliphan nangkanghon pen, lapen puriar atum aphan an sitame nangkanghon pen pura kamajok le theklong pusitame nangkhobor tha lapen te nangpachini tha lapusonsi kachiningrilo he. Theklong. Nanglitum nangkahumri apot chorolo. Kesung lapuson kethek dong ason dokok lapuson lo he. Patumi sitame news atum aphan sitame, Karbi Anglong atum aphan sitame, chiningri pen nangkahumri chohang lo he nelitum. Amatsi kesung sitame, tumi sitame kethan dunlo sitame neli akesung ke-o lapen ke kamatha ekdom pine ong amat neli tumi sitame chethan dun tarsap pen ong amat sitame neli chethan dun thekthedetlo he. Amatsi nang ako nanglitum sitame nangkahumri ako nanglitum sitame chorolo. Lasi neli nanglitum aphan abang nangchethan dunji abang nangpu do, alang abang. Nelitum kachebohong sitame ave mati di, kachebohong ta ave alang ke. Kopi muchot sita than kachebohong ta ave. Amatsi kam kedamji pusi alang abang than tekang ya di. Kam damji, robor akam ke, pine kavecheng kerot lo apotsi alang nangkanghon pen ne bojar akam si dampo dei pusi neliphan abang nangthan tekang ya lo. Pu ya lo neli ta kethak dun ke osomar sitame chetheklongle adap tangsi bojar akam ke keba. Hem agari pensi keba lo la. Amat ke osomar ta chetheklongle kedam ta. Amat osomar ta thurlo na arju nepo kepai ke. Nepo ke pini ke ha bojar akam si kedun ta ho. Pusi kethan osomar atum aphan ta. Amatsi anke alang akam ta longlo, nang suni ta vangve. Akam ta longlo. Amat anke neli abang gari dokok apot suti dapprang lote nangledap prang la ho komat han an ta neli pamen dappi. Han an ta pamen dap-olo, mo suri proyang ko komat pas bai ne soi bai ne an chobomlo nelitum osomar atum ke. An chobomlo, amat anke neli arni dolang amatsi ho ko arni bang kejui pondin, so ta kejui pondinlo, chonghong bom. Kangtinglo, mang ke hem vanglo, osomar atum dodin prong, ke chonghong bom, parang de. Amat anke ha klemrappet atum bang nangthanlo, klemrappet atum bang nangthanlo, amat anke vangvelang ma, klemrappetlo lang pen, pilo kai vangvelang. Oh, klemrappet un ta nelitum athika akam si pilo, klemrappet. Kachetang le baru sebarang solo pini di kachetang ta. Pusi nangkethan ya lo, amat anke. Pusi nangkethan dolo ta, ajo ta chonghonglo, ajo ta chonghonglo, ajo ta anta nangpalededet. Ajo ta nangpalededet. Amatsi anke ako alang ha, adap an phu nangkuri. Adap an phu nangkurilo. Langlok si bang. Alang ta nangkethanlo he. Nangkethanlo, chupen aphu atum kaki tingki nang-en amatsi. Pini nangke-et ya lo. Amatsi. Chonghoi lonte, chingki ke chethan the le, hoda an pale rok te. Nang kam kedam le te, pusi an kangting le, ahem kedamji. Pusi neli bang ke kachepulo he, adap phu nangkakuri ta. Amatsi anke, tani ke, neli ke amatsi tuve nang harang le de pu. Amatsi anke, tuve nang harang le de pu pusi neli. Pini lo, pini kethanlo. Pini tum ta vangpo, pini tum pen. Pusi neli bang kachepulo he alangphan. Nelitum pen vangpo ante, pusi neli alangphan kachepulo. Nangne vang nangnelo. Non pini lo. Vangpo le neta pusi alang ma nangpu ya lo he. Vang nangnelo. Neta non vangpo le. Nangnelo, netum ta nangjuipo, vangpo, netum aphan than nakpo, pusi alang kachepulo he. Nangnelo ke vangpo tang dia le, non vanglo. Komat anke alang ma, phone ave sitame amehai atum aphone pensi nangchekok ya lo he. Amat amehai atum aphan phone pi tekangkoklo, mane neli ako la, neliphan chingkilo, khang non check tha, ik, pini la nangli ongsar aphan nelitum nangjui vangpo. Lasi la ongsar aphan neli kethanlo he. Amat anke pini do huli ko ta ni gari pen le ho bang pini yo pasang si kroikre vang-et lo. Lasi la amehai sami neliphan nangthanlo he. Amatsi anke pulo amat anke halatum ta nangbikoklo, amat anke so ta kachonghong kachonghong so ni ta keder nai ta dui tin baji ke alang nangleji po vanglo pulote pusi so ni ta kachonghong kachonghong ta vangvedet nangpalele. Anke ha ajon ta lang phone nangchokuri ri, ajon ta hem vangve. Anke ako ta adap si phone nangkuri rilo, hat baji, hat baji le kon ne apor mo si phone nangkuri bon. Amat anke nangpale un-edetlo de, pini lo jo. Gari puncture det. Gari puncture det, amat nangpale un-edetlo. Lasi alang abang nangthan. Parok ahem si kesang. Komat aparok ahem lo pu ta neli chepatarlo he. Chininelo komat ahem ne jo, parok ahem si kesanglo. Parok aphone nangkori no la non pam pilonglo pulote ne kevanglo pusi alang abang nangchethanlo he. Amatsi anke nangchethanlo, laso parok pen alombor angkor pen nangchethanlo, amatsi kevangpo, amatsi lata ketin si kechonghong kechonghong lo he. Kechonghong kechonghong ke nanglele re, neli long ke neli laso alombor try lo, laso alang nai adap nai kor alombor along he. Try lo, amat call busy nangbikok. Laso alombor call busy nangbikoklo, amat neli tepo vangchechele lo dak hem he. Amat neli tepo ha neli chethanlo nangkok. Pini gari puncture det, amat nangpale un-edetlo pusi alang nangchethan, amat parok alombor, parok aphone pen si nangchingki. Amat anke bang ke nangke call busy bikok jo. La nangli phone pen le laso alombor try thu si na pusi neli tepo aphan kachopu ya lo he. Amat anke try lo, anke pini lo neli tepo abang si kachingkilo he. Aparok aphan amat konatlo lahok kele pusi neli tepo abang karjulo, amat Manja pusi nangchethan jalo he. Hala abang aparok abang chinine nangdetlo mati. Ahok te ahok pusi abang ke chobai dekthedetlo, amat nangchethanlo, konatlo lahok kele pulo Manja. Amat, o, ponte padada apran nangchingki amonit nanglong pen dam-etlo ma pusi karjulo he neli tepo abang. Amat, dam-etlo. Sari nom malom lo keba pusi nangthan jalo he. Sari nom malom lo keba pu ma, o, ponte anuvet mante la pusi so parok aphan neli tepo abang karjulo he. Amat anuvet kali, pini arloso do pusi nangthan jalo he. Anuvet kali arloso do pusi nangthan jalo. O, pu. Ante kedam abang kopu asai si latum kedam lo ho pusi aparok aphan neli tepo abang chorjulo he. Amat kedam asai abang ke cholang non de, kopu asai tong kedam lo ne seta pini lo la kedam abang ke cholang non detlo pusi nangthanlo he. Bang parok abang ke thang chinine, amatsi apiso tinkoklo he. Amatsi arloso do pusi nangthanlo. Amatsi anke gari ta arjulo, gari alam ta puncture det pusi nangchethan, si puncture ma pu ta parok aphan arjulo he. Amat gari ta puncture chi pusi aparok abang nangthan jalo. Gari ta puncture chi, anke kam ta nangchohang pusi aparok abang nangthanlo he. Kam ta nangchohang, kam ta do pulote, neli thom nangpon tha pusi kachohang pu jalo alang abang kam ta he. Amat o nelong ke kam ave, konat pen lo kevang pusi hala parok abang ke karju jalo ta ho, neli hem aphan he. Amat anke chethan tap tap det ta ho arong ta. Mane ekdom amonit atum ta arong ta nangchethan tap tap det, nangchethan pameme. Kosonsi aparok abang nangthanlo he. Kam ta nangchohang ave pusi ne kepulo. Dak pen sari non lo keba pu jalo aparok abang nangthan he. Amat o te lasi nang pini nang khobor nangkarju de pu jalo he. Ning ori pusi neli tepo ta pulo aparok aphan, amat o pusi aparok aphan nangthanlo, amat anke dak pen lo he alang aphan kachini dam ke he. Lasi bang parok ke chobai belo pu alam lo he. Lasi kepon abang ke alang kepon ahok lo. Te la arloso amen ke koson hedi? Arloso amen abang ke Mirdamling Beypi. Mirdamling Beypi. Latum banghini si katrap jui pu tong honthelo ma nanglitum ahin pen? Lasi neli abang ke bang parok ke ne ta chobai be tangdetlo mati. Lasi parok abang ke chobai be tangdetlo pu amatsi neli abang ke kahonthe dam abang ke lalo ahok lo pondetlo pusi neli abang ke kamatha damlo. Lasi alang setame lapuson kaphere tong kedokoklo ne, mate kopuson tong alang kamathalo ne, amat khobor si nangchi-en-edet tangdetlo mati. Hem ke koson ne osomar pusitame abirta la nangche-en ahedetlo, nangche-en-edetlo. Anke lasi hala parok sitame bang ahok si nangkethanlo, amatsi ke neli abang ke kalang lo, ahok lo, clear lo, kepon lo, clear lo. Arloso ta do pu alam binong lo mati. Lasi neli abang ke ahok lo pusi ta matha damlo. Te nanglitum la police station along lam hoi pidamlo ma? Ing lata neli itum abang pidamlo pu, hapta ta sose do ke pidam. Atarik abang ke neli la-an abang than-e thedetlo he. Atarik abang ko-an tarik ta neli itum ke pidamlo, ne sitame hapta irui jat si selo po. Pidam-etlo. Ke lasi la thang apor ta lata udia si lasi itum ni ako pini news live atum aphan ta Karbi Anglong news live atum aphan sitame, alangtum aphan sitame lo he, chohanglo he. Choriji anta, chori sitame thekthedet tangdetlo mati di, lasi mo. Mane inut bak ketheklong ason pen, nangkahong aso do pen ra, mane ason nangthan vangji mane pu lason ining kethelo he. Amatsi patumi sitame, lasi news sitame kepilo. Pen birta non longlo ma mati longle lang thang birta ta? Alangtum aphan he. Alangtum aphan abirta si longledet ajat lo ti. Longle. Konat tong alangtum kedo ne kethak lo ne abirta si longledet ajat lo. Amatsi ke osomar atum seta ajo vang ta kangchong honghong alangphan he. Nepu vai ingku panong ke ke. Pusi alangtum ajo sitame kachong honghong ke neli bang thanpo he. School ro de penap ke kanghong kali. Bang bang ai pule bang pala por nang le ne jang pusi asonsi neli pubom osomar atum anta he. Chonghong u ti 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 apo pha. Si vai. Nangli ahin pen kosonlo pudun non la banghini aphan pachevang nangpo pulo ma mate kosonlo nang? Lalo neli kachiningri abang ke alangtum banghini sitame vang-o. Chevang ra kai ateng ason dora pen chingki chethan sitame kai ason mera pen mesen nang pusi neli alangtum aphan chiningrilo he. Osomar atum aphan sitame nangmatha tha pu ya lo jo. Ripi bang ave bang non ta inut nangkepi, inut nangkepi tebok terai atum nangkajemso pen ason nangkepisi chobom. Lason lo jo, lasi bang sitame ko-ansi nangkepi nangkepador ongko mati. Lasi neli sitame duk-o, lasi alangtum aphan sitame chiningrilo, nahok nelitum sitame vang-o, hem vang-o, kai ateng ason dora pen na, keklem kedam sitame klem rapet na, osomar aphan sitame la nangchepame na, pusi alangtum aphan sitame chiningrilo he. Atum aphan abang bilang ba. Bilang di? Oh. Anke ning abang ke nangpalong pikdok te pusi kamatha abang ke ning ke dolo-etlo he. Sonsi kachiningri kangtunglo sitame ikhi dara ave amat aja sita chepangpur hai hedet ke titi ning ke do-et amat la poisa alam amo ke koson ne pu laso kamatha amatsi ning sitame do ta pu hai hedet mate chini sitame chepabar hai hedet lapuson lo he. Sitame kamatha abang ke nangrap te pusi neli alangtum aphan sitame kachiningri ke dolo he. Hamphang asong aphan te. Hamphang asong atum aphan sitame nangpalong pithek se di nangpalong pilok. Di aphan sitame alangtum aphan sitame kachiningri ke alangtum aphan sitame dolo sitame si dara ave amatsi kai kai nung dara sitame mo ke poisa nangji pulote konat pen ma poisa ta pijai the tiro ave pu lason kamatha ning dokok ama he. Amatsi Kangsam ladak girja hem girja school along program do pu ya le he. Principal api, sopo pleng adang birthday pu do-iklo, nelitum korte hem pen neli osomar do-an bak ano auto hem pen nelitum birthday dun dun-iklo, neli hem osor melo nangdunde ke. Amat nelitum an chotang telang alang neli hem susi chotang paprang. Amat neke ma'am atum abang an chotangdet ke service do nangde damritha pulo, nelitum an chotangdet pen girja hem arlo lutlo. Soso aphan chirilo, ave-ikdetlo nelitum aphan. Phone nangpitha pulo, phone nanghanglo, amat ke nelitum ke laso phone sorni alang adap pen neliphan phone akimi nangpitu pu neliphan nangther soli. Mon sami nelitum keduk ajok nangpi-ik muvedetlo. Oso aning sam nelitum chiripiklo. Long-ik-ikdet. Koson pen nong kave-ikdet, konatlo ne kedam nangchethan kangke thangnat ta nelitum chiri-ikpiklo, son pen non pu-an ta nelitum chetheklonglelang. Konat tong do-ik ne lasi madu le thek-iklong tame nelitum aphan ik-vek ta. Neli thek lama neli pidetlo keduk. Nelitum ne osomar jengtoi pen chiri-ikpiklo, neli keng pen pute ne bang long ram teptep. Ahut ko non anta neli do-ik lang chethan therak ne. Chelong-ik non anta non puta khobor chelong-ik natong dun ne natong thak ne. Kechini athai an ke don rap long sami nelitum chiri dun-ik tap long. Ko natong dun ne non ba nelitum chelong dun-ik thekthedetlo si madut sami thek-ik long pulote nangthan pathan-ik nang, nangthan-ik tha nelitum aphan. Mat neli theklong sami. Neli pathang chini un-edetlo, susor ni neliphan mobile nanghang-ik olo. Mobile nangnam pinoi. Nibong to nangtum mobile ado nangnam pinoi. Akimi ave pu neli thanpiklo, so ni neli poisa ave. Ram rong tame ahut pen tame pu an neli along along ram pidam ta. Ave pu sai denge konat pen lo neli keram pothai avedetlo, so ni mane neli chepachi-ik lok, so ni neliphan nangther. Phone longle dam mane nangdo ta nangdodunde, ne natong adai ne natong doi ne pusi neliphan nangpu. Anke so ni samen ok an chetangdet pen girja dopo pulo nelitum chiri-ik naklo. Dak pastor atum pen sami la abong atum pen sami ridamlo. Ave-ikdetlo ke so ni samen si natong dam-iklo ne nelitum thangnat ta chininedetlo so. Anke Teron hem sahan sami ne hem oso ave to oi natong dam joine pu neli pu-iklo. Pen pu korpo atum sami abang ave kam pen atum ta vangvedet pu ya lo lasi. Madu sitame korpo aphan pen neli hem oso han sami theklong aling bang sami. Nang khobor-ik tha, nangthan-ik tha. Amen, amen ma pune. Neli me, sopi amen ke Merdalin Beypi pusi ke. Bang e penang pensi 20 years running bom anvet lang. Iklo nelitum aphan nangkajinso pen nelitum aphan nelitum aphan choro lo. Tangte nelitum 14 arni nelitum hadak nelitum girja hem girja along nelitum birthday dopo, neli sopi atum pen birthday kedunji. Pu ya lo first bang a birthday mane program doji, 15 arni ke pu nelitum girja along a program alamthe abang ke Holy Cross ke-e igi pu ya lo he. Holy Cross ke-e igi. Pini program do, pini bang birthday. Alam ne ma program do pulote neli korte he bang nelitum Berela Rongmalong dam-iklo, neli osomar atum pen dress enam-iklo he. Che enam-ik pen vang-iklo, a-oso bang adap pen neliphan, pai mobile nangnam pitu, pu ne bong atum aphan ne dole pu. Ne ave to oi ne long athai ave, pu neli hatot 500 do ke 500 konatsi nam do, baki ta mechak oi nangtum nam ver din cheki thek ke. Bang an an ke bang baki nangpipe pai, pu ram rong ta ne pu neli churi dam-etlo, long athai ave keram ta, ahut ta long athai ave nahok ta ne nang nampimung ave, nang ke thalang ti ne poisa avelang pu nelitum pulo. Bonsitame a-oso bang, jodi mobile nangpipe pulote neke monit damjui pu ne konat neli kedoji kedam, nangtum nangri thekthe, nangtum nangchinine pusi neliphan nangpu nangther he. Sitame neke tap tap ra ma oi lahai alam keduk chemathathedetri, pai pu chongdat angbong mar biho hai alam nangchinine ma pu neli pu-iklo he. Sitame a-oso rong chingrum along sitame utu da chethabono. Tanang ho kaning chepachilang mobile nangpipe pele pu. Dah dah pu marle bor-ilo nelitum dah bar. Pine chino nang pisa hem nangdun pulote pu. Nangdun ta nangdunji pusi pu nangdun ta nangdun-iklo he. Neli te hem ta vanglo, dress chovanlo, ya lo. Pen birthday aphan pu neli kong ersar sopo aphan neli gift an pilo ya lo ke. Hadak nelitum ok an cho-iklo mati. Birthday along ok an cho-ik pen alangsi chotang-ik paphrang nelitum chotang-ik-elang. Chotang-ik-e aphrang lang cho paphrang pen bag along piton nangchepharai ne. Chinidun-ik-edetlo nelitum abang. Laso pen bang korok rok pen ke, oh, an chotangdetpo hong ke ulai lam bon. Ya lo nelitum bang mathadak. Ke mem bang pulo, an chotangdet ke service do nang la ansi nangtum hem damlongde. Service do pu, oh, an chotangdet pen girja hem along nelitum chelang laso aphan ave-ikdetlo. Anke avedet koson ejatlo pu chiribom chiribom nelitum chethek-iklongledetlo so ni ingsam pen. Bonsitame atumi nelitum All Karbi Anglong News sitame hang-iklo, nelitum kaningjedun alam ke nelitum menmen penilo chini-ik-edet amat pusi dun amuka Teron Sangho si dun pahai ke nelitum ta chini-ik-edetlo, hala sar abang ke bang. Lason eka rabi tho lason pahai ke chini-ik-e mati. Amat pi, tumi news kepi along apot sar abang pini thek-iklonglo, morning than-iklo he. Penang an apot phone nang-call lo. Oh, son son bo pi apotlo pu Merdalin ke. Alamlo sar abang phone nang-call-iklo principal abang. Son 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 pi sar nangli hem ko girja along nelitum abang program arni pen an chodet pen nelitum chirilo avedet dalim non anta longle. Chiklo jon sese lo 14 arni pen. Oh lapu pulote Hoda Francis nangtum along kam klem rap pera monit vang. Scooty pen vang kenji si nangchingchoi pu principal abang thanlo along si kedun ke pu nangtum chinine ma pu ya le he. Amat chinine, ba ne chinilo te ne khangdunle pu ne koson aghotona pu nang chini un-e pu ya lo principal abang ke. Chinine ajok amat ha sorni nangthan ik thekthedetlo. Amat pini abirta longthulo ha sorni la along si kedun. Pu amat thik nelitum abang ke la sorni vang pen dak adap abang ke che phone che khobor lonang, ne hem Mirdalin avedet ti pu labang ne hem Teron avedet ti pu lapu pinso hem na pen ta piso abang neliphan nangkhobor lo avedet tite nangkorpo ta pu ne hem ta Mirdalin ave ti ko pu nelitum charju seroi lo he. Amat ke alang abang ta thik pen neli bong thanbom ason thakthak si, khobor bom khobor bomlo arloso do pu pen pubom Manja along phone kelong pen arloso ta nangdun pulo, o, o, ante latum si pupu ta kavelo. Latum si chokaraplo pu laso angdeng abang nelitum laphan si kehondek kedam ke la-iklo. Lasi latum banghini ta sorni masi kaveraplo apot latum si chokar ta chokaraplo. Pu ya nelitum abang ta ladak abang si ning hondek dam-ikdetlo. Alam abang ke, ke lasi non puta konat tong done kethak nelitum thangnat khobor ta long-e chiriji an chirilo. Nelitum aporial pupu porial an ta nelitum chirilaplo thangnat khobor ta longle. Lasi madu sitame thek-iklong sitame laso ma banghini aphan thek-iklong pute kanghon kajinso pen nelitum aphan pakhobor-iktha. Lo nelitum chiningri dun-iklo. Neli abang ke chiningri dun ke chini, nelitum ta pi puta chongdadik chot. Ke nelitum ke chunong-e chonang dunang aphan ta lapen lo ma matha-ik thektot. Ajoine amat ining kedo-ik-et amat hamphang asong aphan sitame ke itum aphan sitame nelitum pini thekthe jonai thekthedetlo ikhi ave ajoine-ik ma he. Pinso nat ta piso ta ave nelitum le pinang ta ave. Chongdat-ik chot chot amat. Bang bagan ong chot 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 hajira chot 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 amat lasi. Ini ning matha ke nelitum kanghon kajinso pen nelitum aphan nangrap-iktha pu ya lo hamphang asong aphan sitame. Neli khi ave ajoine si nelitum thang abirta ta pi-ik longledetlo. Chiribom chiribom long meme pubomlo lapen angko ikhi kedo asonte pinang pusi chematha reno ikhi ave ajoine ma nelitum thangnat khobor ta pi-ik longledetlo hamphang asong atum aphan sitame. Si kanghon kajinso do pute neli osomar atum aphan kelongji aphan nangparapdun-iktha, nangrapdun-iktha pulo neli ahin pen ke. Lapulo non ne apai-iklo la. Aphi aphrang sitame neli plak-ik-e mati, sitame bang pai nanghanglo apot neli si apailo tema non ke.